Thib no kuv ho yuav coj peb los mus kawm me ntsis hais txog, qhia txog tus pa tshuab thiab nqus qeej kom tau zoo. Qhia txog tus pa tshuab thiab nqus qeej kom tau zoo. Qhov no tej zaum koj yuav tsis nkag siab tias ua li cas kuv ho yuav muab hais li no, tiam sis koj twb zoo mloog, nws yog ib qho chaw tseem ceeb uas koj tshuab tau koj rab qeej nws nrov tau tus tus, los yog koj tus pa nws xwm xwm yeem. Qhov no cov laus hu hais tias tshuab tau tus pa xwm yeem heev yog qhov no na. Ua tib zoo saib qhov no nws yog ib qho chaw tseem ceeb thiab os. Qhov no yog koj lub qab pob tsaig, qhov no yog koj lub qhov ncauj, qhov no yog rab qeej uas yog tus kav qeej. Saib kom zoo zoo, tus kav qeej na. Mas yog li ntawd kev koj tshuab qeej kom koj tshuab tau tus pa zoo, es lawv mloog es yog tib lub suab xwb, nws yog koj lub qhov ncauj no. Koj lub qhov ncauj no daim di ncauj nws yog ib daim tseem ceeb heev rau koj. Koj cia li muab piv tshuab hais tias koj cia li muab koj lub qhov ncauj npuav kiag lub ncauj qeeg xwb, koj cia li tshuab thiab nqus nkaus xwb, koj rab qeej ntawd nws yuav nrov tau txawv, tus pa tsis xwm yeem, nws yuav muaj qhov ib ntsawg hlob ib ntsawg yau, tsis hais koj nqus los yog koj tshuab. Qhov ntawd yog qhov koj tsis txawj yoog na. Qhov no yog ib qho chaw tseem ceeb nyob rau ntawm qhov ntawd. Mas yog li ntawd, muab piv li hais tias thaum koj nqus, koj nqus na, koj nqus kiag, qhov saum no yog koj daim di ncauj sab saud, qhov no yog koj daim di ncauj sab hauv. Thaum koj nqus kiag, koj saib nyob rau ntsuj no, koj ib nyuag tsa koj daim di ncauj no, thaum koj npuav lub ncauj qeeg koj nqus na, koj ib nyuag tsa daim di ncauj kom nws tau li hais tias, zoo li tias koj nqus cov qeej, cov pa hauv rab qeej, lub taub qeej na, tuaj mus rau hauv koj lub qhov ncauj, koj nqus xws li hais tias 100 percent. Yog li ntawd koj yuav tsum tau rua koj daim di ncauj no kom koj nqus cov cua sab nraud tuaj mus rau hauv yog 30 mus rau 35 percent. Dua li ntawd ntawm 65 percent los yog 70 percent yog cov pa uas nws tuaj hauv tus kav qeej no tuaj mus. 30 los yog 35 percent yog koj rua koj daim di ncauj qhov no kom koj tau cov cua sab nraud los mus pab rau, nqus cov sab nraud los mus nkag rau koj qhov ncauj. Ces yog ntawd koj yuav yoog tau koj tus pa xwm yeem los. Ces yog li ntawd thaum koj tshuab, thaum koj tshuab, thaum koj tshuab mas ntau tiag tiag mas yog koj ob sab kaum ncauj no na, koj ob sab kaum ncauj. Thaum koj tshuab lawm, koj nqus kiag tag koj ho tshuab. Yog tias koj tsis tso koj kaum ncauj los yog qhov twg pab li, ces yog ntawd koj cov cua nws tuaj mus muaj zog heev lawm, nws yuav muaj qhov ntsawj lawm. Yog li ntawd koj tsum tau ib nyuag rua koj kaum ncauj los yog tias koj daim di ncauj saum no lawm, kom tau cov cua thaum koj tshuab tuaj mus ntawd nws tawm pov tseg ntau li thaj tsam li qhov kuv hais ntawd thiab li 30 mus rau 35 percent nyob rau ntawm tus tib neeg nws muaj pa thiab tsis muaj pa os, nyob ntawm tus tib neeg thiab. 30 yog 35 percent cov pa tawm thiab. Pa tawm mas cov uas 65 mus rau 70 percent cov pa mas nkag tuaj mus rau hauv rab qeej. Qhov no nws hais qhov tias kom koj yoog thaum koj nqus cov pa koj pa, kom koj tshuab tau tus pa thiab nqus tau cov pa ntawd kom koj txawj yoog. Qhov no nws yog ib qho chaw tseem ceeb nyob rau ntawm kev koj tshuab qeej thiab tsis tas li ntawd yog thaum koj dhia qeej. Koj dhia qeej lawm koj yuav tau tso tus pa yog ib nrab toj ib nrab los yog hais tias koj tau muab tso kom nws ntau tshaj qhov ntawd tawm pov tseg, los yog koj nqus cov sab nraud kom ntau tshaj qhov ntawd los mus rau hauv koj lub qhov ncauj. Mas yog li ntawd koj thiaj li yuav yoog tau rab qeej nws thiaj nrov tau xwm yeem. Ho yog tias koj cia li npuav kiag tag nrho tsis muaj kev yuav tso pa los yog tias nqus pa sab nraud pab li, yog li ntawd koj rab qeej nws yuav ib ntsawj hlob ib ntsawj yau, nws yuav muaj ceem heev rau koj, koj yuav txog siav heev. Yog li ntawd lub qhov ncauj no nws yog ib lub zoo li thaum koj mus tua ntses koj yuav tau tso koj cov pa pab thiab. Qhov ntawd nws yog zoo li qhov ntawd. Tam sim no kuv muab piav li no rau koj lawm, koj mus muab sim tshuab kiag, yog koj yog ib tug tshuab qeej tshiab tshiab koj tsis tau paub txog qhov no koj muab sim tshuab kiag hais tias, tsis tau hais lo twg li, koj tshuab kiag koj cia li hais tias koj ho tso ib co tawm pov tseg, thaum koj nqus koj ho nqus ib co rov qab los, koj maj mam yoog li ntawd kuv ntseeg tau tias li ib ob peb hnub ntawd xwb koj txawj yoog tus pa no lawm. Thaum koj yoog tau tus pa no lawm, qhov ntawd yog qhov koj yuav tshuab tau rab qeej nrov tau zoo. Zoo li hais tias koj mloog ib tug tshuab qeej ua cas nws tshuab tau lub suab qeej tus tus ho zoo zoo, nws yog ntawm kev tso pa na. Nco zoo zoo qhov no na, nyob rau ntawm tus tib neeg nws nyiam tso, koj nyiam tso saum no los yog koj nyiam tso tom ob sab no los yog koj nyiam tso sab hauv no, qhov tso heev tshaj yeej yog ob sab thiab qhov saum no, saum koj daim di ncauj no yog qhov tso ntau tshaj. Ces yog li ntawd koj xav tau hais tias ub yog li ntawd koj sim xav paub hais tias ua li ne puas yog li ntawd koj muaj ib tug txiv hlob los yog txiv ntxawm nws txawj txawj tshuab qeej koj kom nws tshuab ib txog qeej koj mloog, koj tsis txhob nug nws li, koj kom nws tshuab, koj ntsia nws lub qhov ncauj, nws yoog cov pa tom no na, qhov saum no na, nws yoog cov pa no rau hauv nws lub qhov ncauj thiab thaum nws tso tawm, koj yeej paub tau tias ub muaj tseeb. Koj yoog li no ces koj yuav tshuab tau rab qeej tus heev na. Ces yog li ntawd kuv muab qhov no coj los mus qhia txog li no rau peb sawv daws tau paub xwb, es yog tshuav qhov twg ho tsis nkag siab zoo peb mam li ho sib cog saib thiab sib cog kawm txuas ntxiv rau tom ntej no.